Malaydayaw iti Diyos sama manakabalin iti so amin di kitoy ngayon nat isalaysay iti kay papanan iti asarsurat iti linaon iti Biblia takas iti pakasaritaan iti papatay adda bilig na no kalpasan iti papatay na kas mabasa iti Hebreo 9 iti 16 tano iti adda testamento masapul iti pakakitaan iti papatay ti nagtistar kas kay papanan iti asursurat nga ibagbagan iso nga iti papatay kalpasan na matay adda bilig na nagturong iti Dios tadi kito iti mangpanpaneknek kas mabasa iti sursurat iti Hebreo 9 iti 17 ta iti testamento adda bilig na iti kalpasan iti papatay na tawan iti anyaman apateg na no si bibiyagpay ang nagtistar di kita kas ibagbaga ito'y asursurat iso nga numatay iti tao iso dayay agpangato ti sirib ken ti espiritu nga kas masasao ket mapanawan iti tanem na iti baba so di iti tanem iti baba kas iti lasag may bagbagana di iti apamaneknek anay surat iso nga kapsat ko di kitoy tintayo alaen kas adda apamaneknek kas mabasa ito muna at Tesalonica 4 iti city kas kalpasan na datayo asibiyag datayo amabati may tayeb tayo iti tangatang ket kankanayon asabten kadagitol ulep kas ibagbagana digitoy nga sumabet iti Apo iso nga digitoy kapsat kas digitoy apamaneknek napapateg digitoy nga inday amon kas kay papanan na tayo iti mabasa iti Pilipos 3 iti 20 tayo iti panagkipag-ili tayo addat sa dilangit gayam iti panagkipag-ili tayo adda yang agururay sa dilangit kas ibagbagana ket manipud ijay uray na tayo met iti panangisalakan ni Apo tayo ay Hesus Kristo ni kita apamaneknek anay lanad iti surat iso nga kapsat gitoy han abareng-bareng laeng ni gitoy kas kay papanan na talagado digiti pamaneknek ngayon tayo amon kas mabasa iti Kolosas 1 iti 5 gapo iti inanama anay dulin kadagiti langit amay paay kada kayo iso iti nangganyon gapo iti sao iti kinapudno iti Ebanghelyo so dito kapsat di inanama tayo na idulin di langit ngadda nga si papanunot tayo ken nakakunik ijay metlaeng giti intayo alaen kas kay papanan na ngayon tayo amon iturumbeng ngayon tayo aramidin so dito kapsat nasaya digitoy napapateg kas kay papanan na ket digitoy kapsat agyamanak digitoy nga panagsukimat tilinaon ti Biblia ket agyamanak ti Dios ama manakaulin sa amin amen.